Юлашки 10 ҫулта республикӑри ялсемпе пӗчӗк хуласенче ҫурт-йӗр тӑвасси 2 хут чакнӑ. Ҫак кӑтартӑва улӑштармалли майсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе сӳтсе яврӗ. Ҫурт-йӗр туянмалли пулӑшусем сахал мар халӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека е ял ипотеки хваттерлӗ пулас текенсене самай тӗрев парать. Анчах хальлӗхе пӗчӗк хуласемпе ялсенче хатӗр ҫурт-йӗр ҫукки самай чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та патшалӑх инженери тытӑмӗсене хута яма пулӑшӗ. Строительство организацийӗ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх илекен ҫынсем валли хваттерсем пӑхса хӑварсан ку тӑкаксене пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче тӑвакан ҫуртсен пурӑнма хӑтлӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та вӗсен хакне тепӗр хут пӑхса тухмалла. Районсенче хальччен вӑтамран пӗр тӑваткал метршӑн 31 486 тенкӗпе палӑртса хӑварнӑ пулнӑ. Строительство тата ӗҫлев министерствисене 5 тата нумайрах ачаллисене тивӗҫлӗ хакпа хваттер туянма майсем туса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Халӗ черетре 800 ытла нумай ачаллӑ ҫемье тӑрать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ял ипотекипе усӑ курса 1100 кредит илнӗ, 719 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута яма палӑртнӑ. Районсенче авариллӗ ҫуртсем те пур-ха. Ҫавӑнпа та строительство организацийӗсемпе влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем пӗр шухӑшлӑ пулса пушӑ ҫӗрсем ҫинче ҫуртсем тумалла.